Phuldi, kaham khe phuldi. Ekdom serious akhai. Ekdom. Chwng saimano chini aguli sohor to Tiprasarokni hinwi chwng khwna tongjago ba chwng saimano. Kintu hai phano chini aguli sohoro Tiprasarokni lama mane kaisa phano mung kwrwi, bridge ni mung kwrwi. Amoni bagwino o bridge ni mung S D Barman Bridge, Phatik Debbarman Bridge hinwi tongo. Chwng jotono sadi omono Abhoynagar Bridge hinwi sini. Aboni bagwi chwng chini je chini Tiprasarokni jemon o jaga tongo, tapore ei jaga simalwng tongo chini Tiprasarokni o jaga Tiprasarok chwngno simalwngno use khai mano. Aboni yagulo ayang Jogendra Nagar to lama o jaga kaisa bridge tongo. Amo hai jaga rokno chwng teisa chini Tiprasarokni je sinimungno chwng Agartala sohoro kiphilwi narwknani bagwi tini bo jotono saimani abono aware khaina bagwi kotor khe chwng oro poster thepakha. Ei jaga bo je borokni mung bagwi bo tamo tamo khailangkha, bo tamo sabo tongmani ah jaga chwng jotono details khai sarikha. Tei amo hai kheno chini TISF rok tei phainai salo teibo kwbangma mungno changes khainani bagwi tei chini je mung tongmani omono chwng kasunani bagwi ba preserve khaina bagwi. Oro kaisa je nukjakha je norokni je S D Burmon hin swijak, Bormon da, Burmon na, bo ma hinkhe tei kaisa, chini Kokborok bai khe to chwng bridge hinjakya hai diba? Nini chaijor rok se hinjago, oro khe bridge rok hin swijak mani tamni bai amo khe. Puila hwnkhe je S D Barman bai Barman ni bising ah jaga je tabuk naidi se difference ni bising nai thangkha khe to chini Tiprasarokni bising difference ni ba chwng kok samani pass pailai kwbangma tongo. Bormon wngthung, Barman wngthung, amo jotono chini borokno chwng amo jotono thansa khe ma tongnai, amo khe main kok. Tei kaisa kok hwnkha hwnkhe chwng oro jotono no bujirina nanganw je sudu chini borok simi ya, kubuni bosongni borok bo yang twi lama twi laisugo, omo kaisa GB kaisa important road, GB motor stand. Aboni bagwi chwng o jaga English bai use khaijakha. Phainai salo chwng o jaga Kokborok bai bo chwng poster thepanai, banner thepanai, amo kono matter ya. Jotono saimanna bagwi. Abhinagar bridge ni bumung lai thangnai salo tamo bumung tongmani, borok Sachin Debbarma tongma da? O bridge ni bumung lai thangnai salo bo Sachin Debbarma tongmani. Hai phano kubuni bosongni borok chini borokno swngmana bagwi, chini borokni mungno swngmana bagwi norok nukkhana Astabal math rokno, tarpore chini airport rokno bwtwi khe borok mungno pal tongkha. Kwbangma jaga kami amchaini mungno borok change khaikha. Abono chwng tabuk khe chini TISF rok, chini sikla bodol rok, swrwngnai bodol rok, teisa abono teisa preserve khai narwgwi, teisa chini Tiprasani mungno chwng kiphilwi narwkna bagwi chwng khai tongo. Omo Agartala ni simi chwng chengjakha, tabuk pura all over Tripura o no chini je mung rok swlaijakmani chwng abo teisa chini Tiprasa mung bai khainani bagwi chwng omono tabuk samung khlai. Tei kaisa chini Sri City ni phiyaba chwng thangkha hwnkhe State Museum bwskango thangkha hwnkhe Ojanta Place. Bwskango kwbangma chini bubagrani murti rok eba statue rok thepajakya eba swkango kwbangma phalnok rok naithokya sitra oi tongo. Omo twi tamo sana muchungma media. Mane chini Ujjayanta Place bwskango je phalnok rok tongo. Amo to naina thangkha hwnkhe tabuk AMC ni thani matter kwlaio, chini to, chwng to swrwngnai bodol, chini to chini school, college ni chini matter. Hai phano chwng mayor bai chini tei koi din pore chini tongo meeting. Mayor bai chwng no je samani issue no chwng tisanai. Hai phano chwng chini o jaga jara Tiprasa rok tongo, bongno jotono bongni rights rinani bagwi, bongno bo o jaga je rok phal tongnai borok no phalna bagwi chwng nainai. Main town no Gul Bazar o jaga no chini Tiprasa rok bo stall manthung, dukan manthung, chwng aboni bagwi samung. Ar Ujjayanta Place bwskango tamni bubagrani je mangkhong rok rijak? Amo to norok joto saimano agini jara kwchak sorkar tongmani. Borok chini jatno swkmanani bagwi, chini joto kisu swkmanani bagwi onek chesta khai. Chini nok thangwi naimano kami amchai rok hwnkhe no lama kwrwi, current kwrwi, twi kwrwi, onek kisu problem tongmano. Hai phano borok rohorna se muchungya, amtwi hai khe borok chwngno thwngwi tongmani karon agi state bo, ADC bo bongni yago tongmani, kintu borok omono kaham khe samung khaliya, bagwino tini omo hai chwng salno nangkha. Chwng hai phano a salno no chwng palnungna bagwi chini bubagrani yak romwi chini TISF bodolo chwng ready tongo, chwng jeswk jodi khai mansa, jeswk samung khai mansa, chwng daily samung thakya karwi no chini borokni bagwi chwng samung. Bwskang jora le bomo hai step najana omo hai Ujjayanta Place bwskang rok? Ujjayanta Place ni bwskang ni amo to chwng kok to tisanai no, tarpore chini MLA tongo, MDC tongo, borok kok tisanai. Chini okra rok thani o kokno twiwi nai, borok bo kokno saka o bongni Bidhan Sabha rok bongni je Parliament rok borok narwk laithung, abono bongni thani request. Sab sab khai manjak kha nokni je Tini o jaga tongo chini town committee ni convener tongo, joint convener tongo, Mohanpur tongo, tei oro chini Agartala amchaio jara school, college ni in-charge rok oro tongo.